Etodin 72 bosor chwng tini lama kwrwi tongmani, norok kaham mani chio, otito chini political, wrong politics ni khlaimani karone, sei din 1950 sal, 15 October, Nari Jen Maharani Kanchan Prabha Devi, right road chwngno choose khlainai, Bharat Borsho bai merger wngmani somoyo, a somoyo youngster, kisu educated bororok, borok bhul potho porichalona wngnai, Marxbadi Communist Party ni, orthat sei andolon khlainai, ei Tripura rajyono baruke halam, 19ta jonojati gusthino ajke songkhaloghu porinoto khlaikha. Sei din tamo andolon khlaikha, udbasto punorbason chai, bhumihin ke bhumi dao, ha kwrwino ha rwdi, da kwrwino da rwdi, sei andolon khlainai, ajke sei lokho lokho borok phainai, ei Tripura rajyoni bhumi putrok tini songkhaloghu wngkha. Kaje bondhugan, ajke chwng ei poristiti batainai, ei rajyoni pahari jonojati gusti ostitto rokkhani bagwi nai, Bharatni Songbidanni bisingo tongwi nai, Greater Tipraland statehood tini khorang tisaimani bagwi khajani takhurok. Sei obostha batai chwng tini, chini bubagra, chini glory, chini proud, je borokno twi chwng tini bwskango aguk tongo chini baruke halam, 19ta jonojati gustini existence bagwi nai. Khajani takhurok, borok bagwi chwng tini kha thansa khe choba ma khlainai. Ei rajyo chini baruke halam, 19ta jonojati gustino rokha khlainani bagwi ekmatro protik, symbol wngkha, thansani symbol wngkha, bubagra Pradyot Kishore Debbarman. Sei jaga bataini chwng tini somosto borokno chwng tini kokma nugo. Bo eto khe piyar mohabbat rwo chwngno. Bo wngkha chini father, ek prokar chini father of the nation. Ei borokno chwng tini chini toma khainai. Norok saimano bo bwswk khe hamjak. Sei 16 tarik Khumulwngo TPF andolon khai phuru nukha norok. Sei din Tipra Mothani kisu borok bai kok tonglaimani chwng nukha. Borokno ADC ni sodor doptor Khumulwngo. A dino kok kelai kesai khlaimani karone, kok kisu bangmani karone, bubagra gari start khainse lersuo, Khumulwngo thangmani lerliya. Tamni bagwi thangkha a dino bo Khumulwngo. Norok saimano, chini bukhuk Patal Kuya Jamatia bo Patal Kuya Begum ya. Patal Kuya Jamatia, Patal Kuya Mukherjee ya, Patal Kuya Jamatia, Baruti Halam, 19ta jonojati gustini Tiprasa ni bisingo khoroksa. Ei bubagra, nijini bwsano walaima nugwi nai, tongwi maliya Khumulwngo thangwi nai. Nini bwsano walaimano mwthangna bagwi nai, sei bwsano walaimano mwthangna bagwi thango. Aboni bagwi chwng prokrito bhabe saimano, bubagra true love rwwi nai, Baruti Halam 19ta jonojati gustino thansani bagwi nai, sei din Khumulwngo thango. Othocho bwsarok khasiya, bwsarok khasiya, walai chokro khaimani ba karone, chini bubagra sei din dagar chokro khlaijagwi nai, bokolni muktwi phaina nangkha, bwsano walaimano mwthangnani bagwi nai, Khumulwngo thango khajani takhurok. Orono chwng sina nangnai, orono chwng saima nangnai, bo tini kobor tongo, praktan songsod montrino, praktan montrino kobor tongo, Jitendra Chaudhuryno, mananiyo Jitendra Chaudhuryno, borom gwnang Jitendra Chaudhuryno. Phaidi onek kha, enough is enough, Communist Party khlainai, Baruti Halam, 19ta jonojati gustino tai protection ri maliya, rokha khai maliya, thansani mario phaidi, Jiten babu, you also come and join. Ei babe tini se bubagra kok samani chwng nugo. Bo somosto entire borokno kok kobogo. Please come and join to fight against the, norok kaham saboni bagwi, sudu chini existence ni bagwi nai, for our existence, for our survival, abo chwng kaham khe saimano bo bagwi no chwng bubagrani khorango chwng khnao, thansani kobokmani khorang kwtwi bai kobokmani chwng khnao, jar karone tini Montri Porishod Bamfront ni khoroksa guruttopurno montri ajke Monindra Babu bubagrani sei ahobano sana rwnai thansani mario tini chini bwskango phaijak. He was the minister, he was the cabinet minister under Manik Sarkar regime. Today he failed. only road, Maharaja only bring our existence, our demand, Greater Tipraland. This is the only reason today former minister join hand with His Highness Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Khajani takhurok, chwng tini buchina nangnai. Borbai chini table long tongo. Tei 11 mas tongo. One last fight. हारेगा तो हारेगा, जीतेगा तो जीतेगा। Ek bar ke halam, 19ta jonojati kichu rokha khainani bagwi nai. বন্ধুগণ, আপনারা ভুল বুঝবেন না, অনেক সমালোচনা বলে থাকেন আমাদের মহারাজা নাকি সাম্প্রদায়িক একটা জনজাতি গোষ্ঠীদের জন্য উনি আন্দোলন করছেন। আপনারা ভুল করছেন বন্ধুগণ। মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা এই রাজ্যের ঐতিহ্য, এই রাজ্যের একজন গৌরব সুসন্তান, রাজ পরিবারের সুসন্তান। উনি আমাদের মহারাজা, উনি কোনো জনজাতি গোষ্ঠীর বিরুদ্ধে নয়, কোনো ধর্মের বিরুদ্ধেও নয়। আজকে উনি যে পথ উনি হাঁটছেন এই রাজ্যের মানুষের বিকাশের জন্য, ভারতবর্ষকে আগামী দিনে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য, অনেকজন, অনেক রাজনৈতিক নেতারা বিরোধিতা করছেন গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের বিরুদ্ধে। গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড দাবি করা মানে বাংলাদেশের সঙ্গে সংযুক্ত করা, জুড়িয়ে দেওয়ার জন্য আমাদের মহারাজা আন্দোলন করেনি। আমাদের গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড বাংলাদেশের সঙ্গে সংযুক্ত হওয়ার জন্য দাবি নয়, পাকিস্তানের সঙ্গে সংযুক্ত করার দাবি নয়। ভারতবর্ষকে উন্নত করার লক্ষ্যে ছোট ছোট রাজ্য দরকার, পৃথক রাজ্য দরকার, জাতিসত্তার বিকাশের জন্য। বাঙালি বিরুদ্ধেও নয়, মুসলমান বিরুদ্ধেও নয়, কোনো জনজাতি গোষ্ঠীর বিরুদ্ধে নয় বন্ধুগণ। তাই বলবো, আপনারা আসুন, অনেক হয়েছে রাজ্যে কমিউনিস্ট পার্টির শাসন আমরা দেখেছি, কংগ্রেস শাসন আমরা দেখেছি। আজকে 4 বছর হতে চলেছে এই রাজ্যে গেরুয়া দল, বিজেপি দল। ওনারা কি বলেছিল? 2018 সাল নির্বাচন আগে এই রাজ্যে বিজেপি সরকার আসার আগে পাহাড়িদের ভোট পাওয়ার জন্য টেরিটোরিয়াল কাউন্সিল ঘোষণা করেছিল, আমরা ক্ষমতায় আসলে পরে এডিসির হাতে অধিক ক্ষমতা তুলে দেব। আইন সংশোধন করে এডিসি নাম পরিবর্তন করে টেরিটোরিয়াল গঠন করব। এই কথাই তো ওনারা প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল বন্ধুগণ। আরো অনেক কিছু বলেছিল। যুবক ভাইদের, প্রত্যেক যুবক ভাইদের কাছে স্মার্টফোন তুলে দেওয়ার মতো প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল। আরো অনেক কিছু বলেছিল বন্ধুগণ। মিস কল দিলে চাকরি হবে, এই কথা বলেছিল। আজকে 4 বছর হয়েছে বন্ধুগণ, আপনারা কি পেয়েছেন? তাই বলুন, চলে আসুন, আমাদের মহারাজা হাতকে শক্তিশালী করুন। আগামী 2023-এর নির্বাচনে এই রাজ্যে মহারাজার নেতৃত্বে একটা আমরা নতুন সরকার গঠন করি, এই রাজ্যকে এগিয়ে নেওয়ার জন্য শপথ গ্রহণ করি বন্ধুগণ। আমরা শপথ নিতে হবে। আজকে এই সাজিরাম স্কুল ময়দান থেকে শপথ নিয়ে মানুষকে আমরা নিজের ভাই হিসেবে, একটা পরিবার হিসেবে আমরা গঠন করার জন্য আমরা এগিয়ে যাব, যাওয়ার জন্য আমরা শপথ নিতে হবে। Swbai ma tongnai khajani takhurok, bubagra chini nokni okra, nokni bupha, one family, thansani mario tongwinai, chwng jotono swmai tangwinai, bwskango se himdi khajani takhurok. Uklok ta kiphildi, sudo Greater Tipraland, bubagrani warrior wngnai, bubagrani yakno teibo shoktisali khainani bagwinai, swmai tangwi chwng nogo kiphilnai, kami kamio chwng prochar khainai, chini nokni borokno chwng jotono CPM থেকে, tini BJP থেকে, সমস্ত দল থেকে chwng bubagrani thani o chwng tunani bagwi chwng warrior হিসেবে chwng hamjakma rwui chwng songothon ma khainai. Aswk saui no ani kok bwthaka jotono khulumbaikha, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Hambai. Khulumkha. Belai belai hambai.